Аԥсны аекономика аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иазыԥшаатәу амҩақәа, иарбан закәантә шьаҭоу ишьҭыхтәу уи ашьақәырӷәӷәаразы уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхын имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. Араҟа уи алахәылацәа ирыман алшара ргәаанагарақәа реибыҳәара. Иазгәарҭеит Аԥсныҟа иҭанагало аԥара аасҭа анҭыҵ ицо еиҳа ирацәоуп ҳәа. Убри аҩыза ҟамларц азы астолгьежь алахәылацәа иазырыԥхьаӡоит аҭыԥантәи аалыҵ адгылара аҭазар шыбзиоу, ақыҭанхамҩа аҿиара ахылаԥшра шаҭатәу. Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иқәгылараҿы иҳәеит апарламент аҿы хымз иалагӡаны ахеилакқәа рыҩныҵҟа аусурақәа шцо, дара хықәкыла егьырҭ ааԥхьарақәа рҿы ирыдрымкылакәа иаанханы иҟаз азакәан апроектқәа ишрыхәаԥшуа, урҭ рыбжьара ишыҟоу актәи аԥхьараҿы ирыдыркылазгьы, иҟоуп зынӡа иқәыргазгьы. Аҳәынҭқарра аԥхьаҟа иҿиаларц, агхақәа маҷзарц азы ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәеи амчрақәеи рхаҭарнакцәа алархәны лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥгалатәуп ҳәа азы иԥхьаӡоит адепутат. Сара азакәан аԥызҵо уаҩык иаҳасабала иҳадаҳкылаша азакәанқәа, анорма ԥҟарақәа, аекономика аԥхьаҟа иназгаша, абиуџьет иаҳа алагараларақәа ԥарала иаҳа изырманшәалаша, убри азҵаарақәа ҳара ҳрылацәажәоит. Сгәы иаанагоит, иалырхтәуп аспециалистцәа, аекономистцәа, аԥышәа змоу ауаа ҳаилацәажәаны, иахәҭоу, иақәнаго азакәанқәа агхамҭаӡакәа иҳадаҳкыларатәы, ҳажәлар изыҟаҳҵо урҭ азакәанқәагьы ирыдыркыларатәы, ҳаԥсадгьыл иахәара азыҳәан. Астолгьежь алахәылацәа ирҳәеит, аҭыԥантәи анаплакқәа адгылара рыҭазар, Аԥсны иаланагалоз аԥара шмаҷымхоз, иахьазы ақыҭанхамҩаҿы ҳхы ҳақәгәыӷуа, ҳшьапы ҳақәгылазҭгьы, аҭагылазаашьа даҽакала иҟалар алшон ҳәа азгәарҭон дара. Ауааԥсыра есыҽнытәи рыбзазаараҿы рхы иадырхәо аалыҵқәа рыхәԥса иубаратәы иацлеит, убри аан рулафахәы шыҟац иаанхеит, убри ауп агәынамӡарақәа зхылҿиаауа ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.